Ładnie. No, weszła. Mogłeś być na meczu w Grodzisku. Skorzystałeś, kurde, no. No i grają w Grodzisku, no bo ten nade mnie jest w remoncie stary. Kolejny. Zaraz się pójdę na spacerek, tam bawię się w locie. Yarın da parka gidelim. Park kapalı da 30. Jak zwykle widzę, tak pokochałeś ten Metal Flex, że kurde no będzie dzień chodzić. Może wrócisz do Metal Flexu, do tego hoteliku. Ha geliyor bak lambayı görüyor musun? Bak havada ışığa bak bak. Can ışığı görüyor musun? Sen oradan o teke görüyor musun? Çok uzakta. Zaşıl.